*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya mũno mũsyaĩĩsya. Minista mũveani wa maũndũ ma ũkanganĩ na wĩnzi wa mavia ma lato, Salim Mvurya, nĩwatangaasa kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkumya koti atandĩthya ala maumasya nthĩ sya nza mavia ma lato mũthemba wa gypsum na clinker ila iseũvasya simiti nĩ kenda kũkĩlya ũseũvya wa simiti vaa Kenya. Mvurya easya kana silikalĩ yĩka kĩĩ nĩkwĩthĩwa mavia aa no makwatĩkane vaa Kenya, vala wenda atandĩthya mamathooae kũũ vandũ va nthĩ sya nza nĩ kenda kũkĩlya ũkwati na kumya myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ. Hallelujah. Hallelujah. So we may not have, we may not have children. Hallelujah. Tunaposhughulika na watoto They are coming from poverty. Ambao wanatoka katika ufukara. But you must Hatuoni haja ya kwamba watu waweze kulete clinker kutoka ng'ambo, wakati sisi hapa tuko na limestone, tuko na gypsum. Kwa hivyo ndio maana tukaweka hapo gharama kidogo ya wale ambao wana import mambo ya clinker na gypsum ili kuweza kuhakikisha Asya kũka kwa meli ya Lagos Hope, ĩla nĩ vandũ va kũsomea kana library ya mavuku, nĩkũkĩlya vanene sekta ya ũtalii. Kavindanĩ kau, Malonza nĩwenda vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa mĩvea ya ũtalii, mũvea wa ũkui na ũla wa maũndũ ma ũkanganĩ kavindanĩ ka mĩthenya 45 meli ĩkwĩthĩwa kauntinĩ ĩsu ya Mombasa. Angelina Musee nĩwe ũkũtũelesya. Nĩ kana kũendeea na kũvuũkya na kũkĩlya sekta ya ũtalii, Malonza nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũkwatĩanĩa na mĩvea kĩvathũkany'o ta mũvea wa ũkui na ũla wa maũndũ ma ũkanganĩ kũkwata atalii kwa wingĩ kwĩsĩla melinĩ, ndekenĩ na nzĩa ila ingĩ. The inauguration of Mombasa's cruise terminal is our bold step into this lucrative market. In this endeavor, the Ministry of Tourism is actively collaborating with various stakeholders, including the Ministry of Transport, to maximize the benefits of our coastal assets. And allow me to also say we are partnering with the Ministry of Mining and Blue Economy. Furthermore, the blue economy, as a crucial aspect of our tourism fabric, is set to witness invigorating changes, strengthening our commitment to sustainable tourism. We are already working on refining the cruise experience, with the Mombasa playing a pivotal role. Aineena kavindanĩ kala wavingũa library na ĩla nĩ meli ĩla ĩnavikie vaa Mombasa mũthenyanĩ wa ĩyoo, minista ũũ nĩwaweta kana kwa kavinda kaa ka mĩthenya 45 nĩkũvikĩĩa kũkũna jeki vanene sekta ya ũtalii. The increasing arrival of cruise ships like MV Lagos Hope showcases Kenya's magnet appeal. Our land boasts of a diverse tableau of experiences, wildlife safaris, water sports, cultural richness, and tranquil beaches. These unique offerings have already led to return of visitors. O na wĩ o vo, ngavana wa kaunti ĩĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nũmbũla kana nĩmakwatĩanĩte na mũvea wa kĩsomo kũĩkĩĩthya kana kavindanĩ kaa amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ nĩmakwata ĩvuso ya kũvika na kũsoma mavuku aa na angĩ kũthooa na kũnyaĩĩkyw'a nthĩnĩ wa library kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya kĩsomo. We will not just be letting go, but I want to give some form of competitiveness within the schools in Mombasa, and I want some of these books to be in the libraries and the shelves and in the hands of the students way after the vessel has sailed out. And we will also be reaching out to all the education departments across the country. We are aware that a number of students are currently in Mombasa for their holidays, so they can be able to enjoy. Meli ĩĩ mũthemba wa MV Logos Hope ĩkuĩte mavuku kĩvathũkany'o mbee wa 5,000 na athũkũmi 350 kuma nthĩ 65, vala kwĩkala kwayo kwa kĩlungu kya mĩthenya 45 kwathokywa na moko elĩ nĩ ene ianda kĩvathũkany'o. Kwa mĩthenya ĩĩ meli ĩĩ ĩkwĩthĩwa nthĩnĩ wa port ya Mombasa, ene nthĩ nĩmakwĩthĩwa maikwata ĩvuso ya kũlika na kũsoma o vamwe na kũthooa mavuku ma wendi woo. We are positive that as the industry bounces back from the COVID-19 pandemic effects, we will once again see our port getting busy with cruise vessel calls. Ladies and gentlemen, we remain steadfast in improving our port facilities to remain competitive not only in cargo handling services, but also in the promotion of our country as a cruise tourism destination, bearing in mind that cruise tourism is the fastest growing maritime sector in the world. We hope that people here in Mombasa and around us will make the most out of this and get a chance to visit. And all of you here today, I hope you have a chance to come back with your family and friends and that you will enjoy the time that we are here. Logos Hope is to advance the well-being of people everywhere we go to. And this is achieved in several ways. By sharing knowledge. Acquiring knowledge is a vital part of a person's development and lays the foundation for opportunities and success in life. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩlika kĩwanzanĩ, timu wa Champs ya FC nĩwakima timu wa Kĩthũnzi FC mbao 1 kwa mũlũtũ nthĩnĩ wa ĩthaũ ya final sya tournament ya Vincent Musyoki Foundation, ila syatwaĩwe kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kyambusya, vala wĩ wodinĩ ya Matinyanĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui. Onesmus Kyalo nĩevikĩte yu nũkũtũelesya. Ũsindani mũvyũ katĩ wa timu wa Kyambusya na ũla wa Kĩthũnzi nĩwakwosĩwa kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kyambusya ũla wĩ wodinĩ ya Matinyanĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala masindano aa mekwetwe mbau nĩ ikundi ya Vincent Munyoki Foundation, vala nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩĩ timu ii syavikĩa na kũkomana nthĩnĩ wa finals, vala timu wa Kyambusya womboka mũsingi ĩtina wa kũkima mbao 1 kwa vathei timu wa Kĩthũnzi. Timu ii syamba kũemanwa vathei kwa vathei nthĩnĩ wa kĩvĩndĩ kya mbee na kĩla kya kelĩ, ĩndĩ ĩtina wa kwongelwa ndatĩka 20, timu wa Kyambusya womboka mũsindi ĩtina wa kũkwata mbao 1. Kwĩanana na Musyoki Martin, captain wa timu ũũ wa Kyambusya, nĩwaweta kana ũsindi ũũ nĩw'o wĩ wendi woo. Mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ nĩtwaenjoy games sya suo. Kĩla twambĩĩe kuma Choko semis, twathaũkaa game ya mbee twa win, then tweteela final. Game ya final nĩtwaweza kũthaũka vala ĩ na ũsindani mũmũ, lakini nĩtwang'ang'ana ta team twavikĩa kũsinda. Kyu nĩkyo tũkwendaa kuma ũmũnthĩ na twavikĩa ũkĩkwata. Na ĩngĩ amenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũseũvya iwanza kĩeleelonĩ kya kũsũvĩa inengo sya amũika. Kĩla ngwasya kwa mũvathili ũla evathilĩte tournament ĩno, nĩ ngatho na endee ũu kũthuthya mayuthi kĩla vandũ vonthe vala ũkaendaa, na Mwĩai emũathima. Akĩvovo nĩtũkũlya county government ĩvikĩe na ũtũseũvĩsya kĩwanza, asa asa i goal post. Mwatatosĩ sya goal post sitũ kũ ĩũlũ twĩkĩte mũtĩ. County government ketha ĩna uwezo nĩtũũmakũlya kwa tina ndaĩa moke mavikĩe na ũtũseũvĩsya kĩwanza. Nake captain wa timu wa Kĩthũnzi, Faris Mohamed, nĩwaweta kana ĩthaũ yĩĩ yathaũkwa nesa na nĩmeetĩkĩla kũsindwa, o na kwĩthĩa me na wĩkwatyo wa ũsindi. Game imekuwa na a lot of challenges. Tumetoka kutoka group stage, lakini tumetarajia kushinda, lakini Mungu alikuwa amepanga mengine. Otherwise, shukran sana na everything iko sawa. Uwanja ulikuwa sawa kabisa. Uwanja ulikuwa sawa, kila kitu ilikuwa sawa, officiating ilikuwa sawa, mafans, kila kitu ilikuwa tu sawa. Shukran sana. Aa nĩ amwe ma mashambiki ala mavikĩte nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩĩ menene na mũtongoi mathaũnĩ kũkonya ĩthaũ ĩĩ. Game ĩ nzeo, nĩnoona ũndũ la ĩilye. Kĩla ngwenda ũthuthya ma youth nĩmethĩle na confidence na methe na discipline kĩwanzanĩ. Kĩngĩ nĩ ma coaches. Etha team nĩsiũthaũka, ma coaches mekũsumbua referee. Game ĩ sawa, na kĩla ngũmathuthya methĩle na discipline vyũ. Enjoy mũno kwona mũvĩla officiating, nimeona iko smart. Nĩnoona mavĩsĩ makĩtũma, maboys makĩtũma sana sana. So we appreciate for the tournament, na tunasema the donor aendelee kusupport maboys. Ndilivota mũtongoi mathaũnĩ kuma Matinyani ĩla ĩkĩtwĩ kya